Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, jumpa lagi di YouTube Fafa Channel Fatimah dan Faisal. Sebelum nonton video Fafa, jangan lupa like, share, and subscribe ya guys. Terima kasih. subscribe ya guys. Terima kasih.